Hello, moi Atu Jamir, apni ase Hornbill TV, Nagamese Express te apni khan sob ke swagat kuri ase. Nagaland laga age te Governor thakia Padmanabha Balakrishna Acharya etu dunia te nathakia hoise. BP Acharya kun Karnataka Udupi laga manu ase, tai Friday, November 10 te tai laga akhiri saas lua khobor jana paise. Acharya toh age te RSS, ABVP aro BJP laga senior leader thakishe. Tai coastal Karnataka pra ahia majote second leader ase, kun ke sorkar pra governor kuribole select kurishe. GSB community pra alag governor kuria toh Margaret Alva thakishe. Acharya MGM College pra purishe aro 1948 te RSS bon kuria pichete 6 muina jail te thakishe. 2019 te tai Manipur laga governor kurishe. July 2014 pra July 2019 tak Nagaland laga, January 2017 pra October 2017 tak Arunachal Pradesh aro July 2014 pra May 2015 tak Tripura laga governor kurishe. Maharashtra laga Navi Mumbai te Nagaland House thakia toh bana 13 saal hua piche te bi nachulai kena thakia laga mamla opor Nagaland Legislative Assembly laga Committee on Government Assurances pra mamla toh sapha kuri dia janai dishe aro Nagaland House toh chulai jabole ase. Committee ke MLA Kuzholuzo Nienu pra lead kuri kena November 6 aro 7 te jaga visit kuri kena mamla toh bujibole nimite spot verification lua kurishe. Nienu logote member G Ikoto, Engineer Hojeto, Chief Engineer PWD Housing, PWD Department laga official khan aro Nagaland Legislative Assembly Secretariat thakishe. Tai khan etu homoi officials khan logote ekta high level meeting lua kurishe aro jani paishe ki New Coastal Zone Management Plan 2019 hisab te Nagaland House laga building etia toh Coastal Regulation Zone laga bahar te ase. Etu nimite ketia hoile bi chulai lobole paribo. Kintu Chief Minister logote etia bi consultation naloi kena ase. 13 saal nachulai kena thakia toh Navi Mumbai Municipal Corporation logote pra occupational certificate napa nimite ase kuishe. Kile mane age te etu CRS laga under te thakia nimite hua kuishe. Committee pra Maharashtra sorkar aro officials khan ke etu bishi deri jai thakia mamla solve kuria te madad dia karne thanks janai dishe. Nagaland government pra municipal bill toh maiki khan karne 33% reservation thaki kena successfully pass kuria piche te Supreme Court ke Friday din te kuishe ki election laga process toh 31st April 2024 pra complete kuribole. Bench ekta Justice Sanjay Kishan Kaul pra lead kuria te appear kuria homoi state government pra undertake kuria record kurishe ki 2023 Nagaland municipal bill te required rules khan toh ek moina bitor pra frame kuribole. Move toh state government pra appreciate kuri kena bench kuntu Justices Sudhanshu Dhulia aro Ahsanuddin Amanullah thakishe, tai khan pra record te kuishe ki state laga Advocate General KN Balagopal kun etu matter laga next hearing toh December 11 te fix kurishe aro kuishe ki North Eastern state toh rules khan next din pra frame kuribole bhabna thakia laga. Tseminyu te 43 schools, School Education Department laga Pig Nectar project pra cover kuri luishe koi kena Tseminyu EAC Rokoseto Tetso kun assess kuri ase, tai pra janai dishe. Etu schools khan laga majote choita government high school, nota middle school aro 28 primary schools thakia janai dishe. Tetso pra kuishe ki etu project pra school education ke change ani kena nutun standard te uthai dibo akha ase. Etu project pra Tseminyu te etia education kinika jai ase etu jani kena kude improvement lagi ase etu khan sabo kuishe. School laga head teacher aro SMC chairman para bi etu project dhalia opor khushi janaishe. The recently created district of Tseminyu is taking a significant step forward in the realm of education with the initiation of Pig Nectar project under Department of School Education, Government of Nagaland. This transformative project aims to redefine education in the district and set a new standard of excellence. Today, I'm here at the GSS Sendenyu for the assessment of this ongoing project. Under Tseminyu district, 43 schools are covered under this Nectar project, including six GSS, nine GMS, and 28 GPS. So the primary objective of this assessment is to evaluate the current state of schools within Tseminyu district and identify areas where improvement are needed. And it aims to provide a clear understanding of the strength and weakness of education system, ensuring that the future intervention are well informed and effective. Thank you. I'm Sasino Tong, Assistant Headmaster of Government High School, Senmin. Well, Nagaland Education Project, NEP Nectar has been a transformation project in our school. Some of the activities undertaken are construction of school gate, construction of separate toilet for boys and girls, construction of secure room in the school premises, renovation in the schools like repair of doors, windows, ceilings, and painting of classrooms and offices were also undertaken under this project. In addition to enhance the students, not limited to classroom teaching and learning, the school also have coffee plantations at the school premises. The school also have outreach program and literary events like spelling bee and quiz competition under this project. The school thank the Department of School Education for enabling the community to understand and working hand in hand along with the schools to bring changes. The school also thank the district administration for always being supportive and in giving a hand holding during intervention of the program undertakings. Thank you. Hello, my name is Asinyo, SMC Chairman, GPS New Sendenyu. We are very pleased and grateful to the department to introduce this NEP Nectar. We got so much encouragement, and through this we can construct secure room, and also we went for a field trip to Parashan, first Naga flag hoisting place. From this, we came to know the importance of community engagement towards the school. As for our school, we got so much benefit from NEP Nectar. Thanks to the department once again.